kita akan mengenali etika batuk yang benar. Batuk merupakan mekanisme pertahanan tubuh di saluran pernafasan dan merupakan gejala suatu penyakit atau reaksi tubuh terhadap iritasi di tenggorokan karena adanya lendir atau mukus, makanan, debu, dan asap. Sedangkan etika batuk merupakan tata cara batuk yang baik dan benar. Dengan cara menutup hidung dan mulut saat batuk, jadi bakteri tidak menyebar ke orang lain. Penyebab terjadinya batuk adalah infeksi dan alergi. Berikut beretika batuk yang benar. Sedikit berpaling dari orang lain jika ingin batuk, tutup hidung dan mulut dengan tisu ataupun sapu tangan. Buanglah tisu bekas batuk ke tempat sampah. Cuci tangan dengan air bersih dan sabun. Bila menutup mulut, menggunakan tangan. Tidak membuang dahak atau ludah di sembarang tempat. Pakailah masker saat batuk.